Nuair bhain mé coit amach sa cruid bheit tóir Barrigh cheannas, ys an siadach Joan am hín tóliiste. An bhór chuid bheit ísach go cúbháin. Seachtain sa chaibh sin ag Deas, so ní caran cleachte, well, chine cleachte de seach. You know, big an experience, so nes tra fast na sér. Has je dat je Lianne, is ek het naast een etage was sin laag. Vond ik misschien de tagers en oh wow. Als je tel je oorden de kruten maar zo aan wat de klikrut pik na stree, gaan je nu zeg het nog kreudig gaan ik het doen was. Aan de heel klikje markie is PA system nood. Doe ons gewoon niet genoeg gezegd oh gemas erin. Het is toch vind de rijf tor mis nog ergens toch gebeuren in de bras nog eens routinele ja nu ergens Bharraigh gaan. Gejedig gas misschien ik maar gaan het emotional wat de kliekjes moest gaan. Zo goed in je taal als per kijk hier een huid nachtje wat een huid nachtje de lastig Suas ergens hij zegt ha koer gewoon wat ze gaan ik heel naar hier ergens had torst doen je kan like het had met heel goed taaltje Barralive is in de wachten agus gil muide náte seo chabhór is fat agus gil muide náte tíine machchas an teich go thorschreibe sin chola. Sin gur geiltíach san nuachcha. a mis bhéalach de chláhanna sin an bhhat go mappic, Svat díomh go máiste las a gálaigh go máiste las a chultarach go héin agus go bhfuil buinte céad scoiltíach séú náúlar gálaigh go chulaúneachcha agus siadteach i de glóí bhí sé na sa chanach go héin agus gopa na féin ha go máte. Vai meervalach, tjach. Va tor dunya en va tulak, Geleva hulutinja shine klappen is tjach meervalach.